Hrvatska. Štimer, pa ovaj ti je zemlja. Iz istog ste mjesta. Nismo iz istog mjesta, ali komšije jesmo. Sava nas dijeli. Hrvat. Šofer, bračno stanje, oženjen. Ti ovo žena? Dobra je. Nema šta. Imaš i djecu. Za Vericu i našeg novog člana, za zaljubljeni par, samo jednom se ljubi. Jel on to nam? Ma šta on to hoće? Koga šta pita? Ma šta hoćeš, jel? Šta hoćeš, govori! Pusti me! Pusti me! Nije ohtio ništa loše. Eno Jovice, eno naših. Ej, drugovi! Jeli gore treći bataljon! Svi u zaklon. Ne znam da ste baš u pravu, gospodine Bojnić. Joze, daj vode. Martine, uzmi jednog čovjeka i pođi u susret trojniku. Kozariću! Majku ti jebem izdajničku! Živino! Vratio si se. Protjeran sam na godinu dana. Da te žandari ne dovedu, otac te ne bi ni vidio. Uzmi. Tu bajke. Ajde, hapsi. Ti dalje od moje žene. Kud me ubi najdražu konobarice. Crnija, kaj me tak gledaš? U Berlin i natera Hitlera na kapitulaciju. Ajde vas! Ja sam vama nešto obećao, a? Pošli bi kući. Vratit ćemo se za 2 dana. A znate li šta od svojima? Nismo ih vidjeli od 42. Eura. Kod nas glupaci i smušenjaci, rđe, lašci i prostaci slove prvaci. Nešto bi te pitao. Kažete duh. Svi moramo biti budni, jer neprijatelj nikada ne spava. Ako do kraja godine dovedemo ovdje 20 grupa onih starih komunjara... Prvo, zatvorenici svoje zadate obaveze moraju na vrijeme izvršavati. A dobro, šta je ovo? Drugo, kocka je najstrože zabranjena. Gdje je ovo stoka, ovo su ljudi? Treće, onaj koga se uhvati da bježi, gubi sva zatvorenička prava do kraja izdržavanja kazne. Uprava. Jasno, šefe! Doli ja gori ili obratno. Kako god ti hoćeš. Pa dobro čovječe, Bože, jesi ti normalan. Znaš ti gdje je Njemačka, gdje je moje selo? Znam. Pa kad znaš kako ćemo to onda proputovati u istom sanduku. Jedva sam stanem. Ajde, odlazi. Odlazi kad ti kažem. Nekad smo mogli ležati u jednom krevetu, sad moramo putovati u jednom sanduku. Stisnit ćemo se nekako. Reka sam ti da ne može. Rakija ti svu pamet popila. Uostalom ovo... Dobro jutro, teto. Bog daj, Toma.
Šima, 2 kobile moraš dati za potrebe fronta. Vratit ćemo čim rat završi. Kako dat? Po čega će ja živjeti, šta je tebi? A što meni pričaš, seljak sam koji ti. Ja sam sprovodim, a oni misle. Gde potpiši? Zdravo, Uroš. Zdravo. Ovo je za tebe, jel pošteno? Pošteno. Kupi der narodu jedno burence vina, nek se zna da nisam škrt ko kralj. Hoću. Jel, bogati, šta narod priča od čaruge? Fali tu te na sva usta, što jes. Jesam li im bolji od kralja? Ti kralje govno. Bože me prosti. Tako oni govoru. Mali, ostani tu.